Hello, muntin gamtina um sopi u le nao teho jouse nabonchauvin nikho pha. Tuni nikho hin Chingdai area KVV khat hina jalin kipa thu sangtah kaphondoh nom uvin. Amasapen in, Muvanlai project kahin gon uvin, nam mipite hon sum le pai a toh jong aumin, panla jong aumin, chutah jongle tilkhouna einei ho jong aumin, chutah jongle taona lama pan eihin lahpi ho jong aumin. Hijeh chun nachung cheh uva kipa thu kaphong in ahi. Chutah jongle Muvanlai project kahin bol sunga, mihing hina a chu ipohnat kho kom tenga hile mihem hin seikhel bolkhel kinei tei ji ahin. Ajeh chu ipohnat val tenga hile ihouset lou ding khat jong kihouse, iseiset lou ding khat jong mi seise jong aum jin. Hijeh a chu tuchung hin mi khenkhat hin eihin tat jong aume, eihin tat kati chu apohnat val behseh jeh uva, ibola hiche bol louva, hiti bol louva, ipi nang nakikumna ding um ham ti ho chan geiya eihou jong aumin, hinlah hiche chu napohnat val jeh u ahin. Hijeh chun iseikhel ibolkhel ho kingaidam utin, hiche sang chun sum le pai nahin tona ho, sopi u le nao tehon ahin to ho jouse chu atoh jou lou dinga jong nasopi u nanaovin ato chu nang to bang ahin. Hijeh chun aboncha nam mipi panlahna jalin, Muvanlai a dingin ijakai donlhing ahitan, details chat hi tuchan hin vang kasulhing naipoi. Ajeh chu duty ho a kium a, akichol mama le ijakai hoi phatechan ka final thei naipoi. Phat chomcha ina ngah nalai uvin ti chu ahin. Chutah jongle abana kipa thu kaphon nom khat chu Nof HaGalil a um, Nof HaGalil, Israel a um, nute kiloikhom hon Chingdai area KVV ho nangailut nau akidangin nachate ho kahiuvin. Hijeh chun nachate ho neingailutna ho hi akidangin, nanghon sum le pai ho hi nahin kisuhkhom uvin, nanei khamkham ho, nute kiloikhom hon nanei khamkham u ti dan chu nangho a kona pehdoh thei sese chu nanghon, Chingdai area KVV a dingin tuchunga hin nanghon neihin panpi uvin. Hiche chun, hiche chu Chingdai area KVV ho nahin peh ho chu, kimanchahna ding hihen lang, ahilou avat apa suhtohna dinga nanghon nahin tokhom uva. Abona chu, 1,20,000 ahin, kipa um mama jinge, Nof HaGalil a um nute ho jouse Pathen in damna napeu hen lang, malama jong kithokhom jing ute. Muntin gamtina hoilai muna um jongleu hen, koi chom ihipouvin, sopi khat ihiuvin, kikhen thei jong ihipouvin. Hijeh chun muntin gamtina iumnauva jong, Pathen henga kitaotohpi jing utivin, nangho jong napanlahnau kakithang-atpi mama jiuvin. Chutah jongle, Chingdai area KVV hon jong, nang nute ho jouse, kajanau sangpen kahin pe uvin. Nangho mun chomin um jongleu chun keiho dinga kanu u nahi, kanute ho nahiuvin. Nanghon napanlahna jal uva, Chingdai area KVV hin genthei hahsatna tampi akitona ho jouse, tua hi, nahin sumna le pai nahin tona ho chun, ichan ham khat hi ihin dippeh diu ahin, hijeh chun nachung cheh uva kipana sangpen kahin phongin ahi. Pathen lama sei dingin jong, lhagao lama sei dinga jong, lhasam mama kahi bouve, nachate ho hi. Hijeh chun, lhasam jing jongleuven, Pathen in namalam hinkho uva phatthei naboh u hen lang, naumna mun uva damthei uvin lang, naumna mun uva jong Pathen lhonpi chang jing uvin lang, chutah jongle nachate keiho dingin jong taona in neihin kop jing uvin lang, malama jong kithokhom jing utivin, nangho napan louva hile iti lolhing ding ham, keiho kapan louva iti lolhing ding ham. Hibang chun, nanghon sum le pai nahin kithopi jal uva, keihon gamgi kanga thei diu ahin, keihon gamgi kanga thei jal uva, nanghon sum le pai naholnau hen lang ijakai hijongle lungmong chat chu hin ahithei pon gal lai hijin. Hijongle lungmonna khat neiya na natoh thei u ahi. Hiche ho jouse ijakai nanghon pan nahin lah jal u ahin. Hijeh chun kipa ume nute ho. Nachate ho hi thusei lasah lama jong kathem pouve. Mihing hin aseikhel lampang ahi ti jongle, neokhat kalal ji teng uva thu kasei u jongle, lhahsamna dim kahiuvin. Hijeh chun, nachate hovin, loi le pai mi tampi hi kahin kisuhkhom uva, ahilouva kakim kavel a kaloi kapai kadinsah thei ahi, tu dinmun a hi. Hinlah phat hi alemchang poi, hijeh chun loi le pai ho jong hi aphat seh a hi, ijakai a hi, pan chu kalahsah nom in, hijongle amai u hi, kamoh soso nom ji poi, hijeh chun nei them uvin lang, kipa umin, Nof HaGalil a, Israel a um nute ho, nangho napanlah nau hi athupi mama jingin tu chunga nachate neigel khoh dan ho hi. Nangho jong nahung kihou, ni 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 thum kah in nahung kihou khom gangchal uvin, kiloikhomna ding a chun sum le pai ho nahin sepkhom uvin, hiche a chun nachate Chingdai area a um, Khogem nung hita jongle, Khogem nung ahi jou nunga Chingdai area KVV hon kanung lona uva jong nanghon pan tu chunga nahin lah nau hi aloupi mama jingin, nachung uva kakipah uve. Hijeh chun kajanau sangpen kahin pe uvin, muntin gamtina um sopi u le naote hon jong nakipapi mama diu ahin, keihon jong kakipapi mama jing uvin, tua hi Pathen in phasah ahile, malama jong hi Chingdai area jong hi mano ding kiti nalai jing ahin, hijeh chun naumna mun uva Chingdai area KVV ho dingin neihin taokop pi jing uvin lang, chutah jong nam mipi hon jong taona neihin geldoh jing uvin lang, nachate ho hi lhasam kahiuve. Tahsa le lhagao a kahat theina diuvin jong nachate ho hi taona neihin kop jing uvin lang. Kalhahsam ni teng uleh nute ho koma jong kahung tao kit diu ahi, ajeh chu taona ding dang hi nam mipite ho, nangho toh, nam mipite ho koma katao lou uva keiho ding hi upai mong mong, source income kiti hi umlou ahi jeh a chu, nachate ho hi kahung tao kha jeh u ahin, hiche a hin nanghon neihet, nangho North Hagalil a um nute hon jong neihin hetthem uva, sum le pai a neihin panpina chung uva, nachate hovin kajanau sangpen kahin peuvin, malama jong kithokhom jing u tiuvin, tuni nikhoa nachung uva kipa thu kaseina a, lhinglelna, lhahsamna akinei ahi jeh hin kaseikhel u um intin, hijeh chun nachung uva kaseikhel um jong ngaidam na sangpen kahin thumin, tu chunga eihin call a, amin pia hi, alamkai chu ahile, Henu Hat nangma nahin, chutah jongle, Nu Maya, Nu Jaya, kaseikhel lou le, amaho nangho cheng hin neihin contact uvin, chutah le nute amin khat chu kahei tan. Hitia neihin contact uvin, hichu a kon chun nahung kipai lele uvin, ni thum sung, ni thum ni li sung kah a gangchal a nahin suhtoh u chu lamdang jong kasan, loupi jong kasan, hijeh chun malama kithokhom jing u ti, damsel sel uvin lang, i umna mun uva taona in kigeldoh to jing u tiuvin, chutah jong nam mipite ho, achaina kasei nompi pen ho, taona ogin vang thipsah pou hite, kakipah uve.